ជំរាបសួរបងប្អូនអរគុណស្វាគមន៍មកម៉ោងរៀនវេយ្យាករណ៍ភាសាកូរ៉េជាមួយគ្នាថ្ងៃនេះដែរយើងរៀនមេរៀនបន្តគឺមេរៀនទី3សំគាល់ណែណែសំគាល់នៃសៀវភៅឈូគឺអ៊ីលដែលសំគាល់មុនប៉ុបអ៊ីរបស់យើងថ្ងៃនេះរៀនស្រួលយើងរៀនអំពី VCR ណែណែរៀនអំពីពាក្យបញ្ជាក់អំពីទីតាំងតើណែពាក្យបញ្ជាក់អំពីទីតាំងដែលពាក្យទាំងអស់នេះគឺបញ្ជាក់អំពីទីតាំងរបស់វត្ថុឬក៏មនុស្សស្ថិតនៅតើអ្នកនរនេះដែលមានដូចជា tea counter up and pack we are នឹង say តើអ្នកនរនេះតោះឥឡូវដើម្បីងាយស្រួលយើងទៅមើលអត្រីបកប្រែហើយចាំយើងមកធ្វើលំហាត់អញ្ចឹងមេរៀននេះខ្ញុំគិតថាវាងាយស្រួលដែរប៉ុន្តែបើសិនយើងចេះអត់ច្បាស់ក៏យើងនឹងបាក់ក្នុងការប្រើប្រាស់ដែរអូខេតោះឥឡូវទៅមើលសភៅបកប្រែជាមួយគ្នាអូខេតោះអញ្ចឹងយើងមើលជាមួយគ្នានៅកន្លែងនេះគេដាក់ថា VCR មែនទេមែនថាពាក្យបញ្ជាក់អំពីទីតាំងតើណាដូចជា T យើងប្រែថាខាងក្រោយណាណាឬនៅខាងក្រោយ T T A សយថាមាននៅខាងក្រោយទៅពេល counter មែនណាកណ្ដាលឬក៏នៅកណ្ដាលកណ្ដាលយកគេកណ្ដាលឬក៏នៅកណ្ដាលកណ្ដាលហើយ up up គឺនៅខាងខាងមុខ up pay សយមែនណាបន្ទាប់មកពាក្យថា an an គឺយើងប្រែថាក្នុងអានណៃសយមែនទេក្នុងនៅខាងក្នុងហើយស្មែផាត់យ៉ាងណាផាត់ផាត់យ៉ាងគឺនៅខាងក្រៅអូខេខាងក្រៅហើយ V គឺនៅខាងលើនេះគុណឆ្កែកាំងកាំងអាឈីកាអ៊ីចា V សយមែនទេអញ្ចឹងគឺ V នៅខាងលើហើយចំណែក R គឺយើងប្រែថានៅខាងក្រោមអូខេ R តោះនេះ R ហើយសៃយើងប្រែថាចន្លោះអញ្ចឹងអ្នកគ្រូនៅចន្លោះសិស្សហ្នឹងគឺហាក់សេងទ្រឹស័យឯអ៊ីសតយោតើណាអញ្ចឹងស័យហ្នឹងខ្ញុំប្រែថារវាងឬក៏ចន្លោះនៅរវាងរបស់មួយទៅរបស់មួយខ្ញុំប្រែថានៅរវាងឬក៏នៅចន្លោះនៅក្នុងភាសាខ្មែររបស់យើងណាដូចនេះរវាងឬក៏នៅចន្លោះចន្លោះរវាងអញ្ចឹងដូចជាមើលក្នុងរូបនេះអញ្ចឹងណាអ្នកគ្រូនៅចន្លោះសិស្សអញ្ចឹងនៅពេលដែលនៅចន្លោះបែបហ្នឹងគឺយើងប្រើពាក្យថាស័យតើតើគ្នាអូខេអញ្ចឹងពាក្យទាំងនេះខ្ញុំគិតថាបងប្អូនយល់ហើយដោយសារវាជាពាក្យទេខ្ញុំគាត់តែចេះថាពាក្យណាប្រែថាម៉េចហើយទីតាំងស្ថិតនៅកន្លែងណាទេទាំងអស់នេះតោះណាតោះឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ទាំងនេះគេថា check sang vie kabangi isoyo មែនទេមានថាកាបូបមាននៅលើតុកអញ្ចឹង v នេះគឺនៅលើមែនទេហើយ check sang គឺតុកអូខេបន្តមកទៀតជូស៊ីឡាណេហាក់សេងីអ៊ីសយូមែនទេតាសិស្សមាននៅក្នុងថ្នាក់រៀនក៏បន្ទប់រៀនជូស៊ីលជូស៊ីលអញ្ចឹងអាននេះវាប្រែថានៅក្នុងតន្តអស់នេះជាវាជា VCR សម្រាប់ពាក្យភាសាកូរ៉េណាតោះបន្តមកឆែកសាំងអារ៉េអ៊ីសយូមាននៅក្រោមតុកជូស៊ីលបាកេអ៊ីសយូមាននៅផាក់ផាក់អីគេក្រៅមែនទេមាននៅក្រៅជូស៊ីលបន្ទប់រៀនមាននៅក្រៅបន្ទប់រៀនបន្តមកហាក់សេងធឺរីហាក់សេងឌឺសៃយេអ៊ីសយោមាននៅចន្លោះសិស្សទៅនេះហាក់សេងនេះយើងប្រែថាសិស្សទៅហាក់សេងឌឺសិស្សទាំងអស់ក៏បានដែរសិស្សទាំងអស់យើងហាក់សេងឌឺសៃយេអ៊ីសយោថាមាននៅចន្លោះសិស្សទាំងអស់ដូចរូបអ្នកគ្រូដែលគាត់នៅចន្លោះសិស្សអញ្ចឹងអញ្ចឹងមានហាក់សេងឌឺសៃយេអ៊ីសយោមានននៅចន្លោះសិស្សឬក៏នៅកតានៅរវាងសិស្សទាំងអស់មែនទេអញ្ចឹងនៅចន់ចន្លោះរវាងតែខ្ញុំប្រែថាពាក្យថាសៃអ៊ីតើអ្នកនរនេះអូខេហើយលំហាត់មួយនេះយើងនឹងទៅធ្វើនៅក្នុងសៀវភៅរបស់យើងអូខេអញ្ចឹងពាក្យរបស់យើងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាបងប្អូនអាចតរណាដោយសារពាក្យយើងសិតតបងប្អូនភាគច្រើនគឺគាត់ចេះហើយតើណាអញ្ចឹងពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងយើងដឹងថាគេហៅថា VCR មែនទេពាក្យបញ្ជាក់ពីទីតាំងតើអ្នកនរនេះអូខេតោះឥឡូវយើងទៅធ្វើលំហាត់ជាមួយគ្នានៅក្នុងសៀវភៅហើយយើងបញ្ចប់មេរៀនមកយើងឯណានៅខាងក្រោយខ្ញុំនេះជាវគ្គសាវិទ្យាប្រូក្រាមដែលជាវគ្គបងប្អូនរៀនសម្រាប់ប្រើប្រាស់នៅប្រទេសកូរ៉េដូចជារៀនដើម្បីប្រឡងដូវីសាឬក៏រៀនដើម្បីប្រឡងចូលសញ្ជាតិណាតោះគ្នាហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលសិក្សាវគ្គសាវិទ្យាប្រូក្រាមនេះហើយភាគច្រើនអត់យល់នៅពាក្យឬក៏អ្វីច្បាស់លាស់ទេអញ្ចឹងបងប្អូនអាចជាវយកសៀវភៅវេយ្យាករណ៍និងពាក្យគ្រប់កម្រិតសាវិទ្យាប្រូក្រាមរបស់ខ្ញុំទៅសិក្សាបានដែលសៀវភៅយើងមានបកប្រែជាភាសាខ្មែរបញ្ចូលយ៉ាងលម្អិតនៅពាក្យពីកម្រិត1ដល់កម្រិត4និងវេយ្យាករណ៍ពីកម្រិត1ដល់កម្រិត6ផងដែរ
chúng tôi xuống môn đó kia nơi hàng cao như thế chỉ việc sao việc program để chỉ việc sử dụng phổ riêng para trăm ngày nữa tới cái đấy sẽ một phần tới cái đấy hai có sử dụng một phần để chỉ miệng nó chọn đồ visa E7 rồi có F2 rồi có F5 sử dụng một phần để chọn chỗ sinh chia đó nè mình nói phía trên một phần nơi tới cái đấy có sẵn sàng nông việc sao việc program như thế tạm một tuần nữa biết vậy thì có đồ chia sau thì sắp thêm xe phần tay về đây khăn cứ biết nâng về có sự nhạc cao phần tụ tử nè hay nhóm có bạn đó sẵn rộng là về dự có đã nâng nông sắp hợp biết nâng về dự có cùng rất bỏ nhóm đi nằm bởi vô đồ bóng phôn xong mẹ riêng bà trăm ngày đồ chơi riêng nằm bởi lòng đồ vi sát có chỗ sinh chết phòng này tôi đã khả nế đã sắp hợp dẫn đi dương bình vô nơi ca bà bà vô bị cao bằng bài tùm rốn bà vô lòng bị cả bộ phận chỉ biết sạc máy cái đầu chia miễn phí thì họ được hàng trăm năm bay một phần nghỉ sử dụng phần này toàn là đặc toàn những năm bay đang thả sập hơi dương miễn là máy dương từ mười chín mười kia những nơi bay phần khơi nơi hàng này trắng đi chia sập hơi biển năm bây giờ có cùng một bài dương nào là dương bảo phun chia cả là bạn đi những bay phần nghỉ sử dụng mới hai nơi hàng lơ ní chia nội dung đây là cả para này trong việc còn mùi mùi đây là dương bây giờ chỉ sạc máy dạng một hai ní chia ăn từ này bỏ phải này vậy thì còn mùi mùi phần này và tâm nơi hàng cám cứ dương miên là biểu bằng bài tìm rộng pra đại dương pra chỉ mùi kia sắp pra bị mất pra nơi tìm rộng bạch bọn cá pra bị mất nâng tìm rộng ạ tay tìm cá pra bị mất toàn đấy và tâm mơ nơi lại đi dương vụ thi họ bộ mùi to loại bọc ôn mưa tiết đảm bây giờ bọc ôn căn đặt mà hơi nơi hàng đấy của dương đạo thi họ và thêm đảm bây bọc ôn căn tài dồn phòng này tôi đã nói chỉ mùi quân niêm dương pra bị mất chỉ mùi niêm dương pra bị mất nhóm màn bình dồn rằng lòng ăn được không nâng tay mà đó toàn đấy ní cứ chỉ việc para bảo vệ thai hai nước hàng cao đi có nhóm đã chiều thì họ chỉ sử dụng thì họ nằm mấy một con căn tầng nghề sử dụng vì phụ dương đăng anh dùng mình đây để para bảo vệ có đăng việc prai đăng việc thôi làm hát phần tay dương bạn bỏ prai sao là bỏ người gọi cho bạn này phần tay một dân dương an hay dương hiện bỏ prai an hiện bỏ prai anh chấm bỏ phụ ôn đừng vô lại con này tòa này tòa này hai chấm hơi bỏ dương cứ miên cùng rủ bạn đừng tiện ngó một con anh mở bán đi tùm rung tinh chi là những prai chỉ phải ra không ai bộ tổ mao có miền ăn tận đây bây giờ chỉ phải giặc máy hay cái lạnh khác nhưng mà đã ăn tận đây bây giờ chỉ phải giặc cái phòng này là mấy mô hình xóa mất tất cả này hay là việc prá cứ dân đã tiền tiền prá chỉ một kẻ sáp quần là niêm rất có prá chỉ mùi niêm nhưng đã ai bóng phôn cho tiền ở đây đó nhưng rồi bóng phôn này trong chế phí giặc cái này xong rồi prá trăm ngay trong chế phí giặc cái này xong rồi riêng nằm bởi lòng vậy sao về tổng hợp program nằm bởi đầu visa sẽ bảo phôn này trong riêng nằm bởi lòng châu dân chết phôn này chiêu cho sắp hợp dân sắc phá bản đại sắp hợp này dương mình về chỉ có phim rất mối đo cầm rất mối đại nhóm riêng chỉ cao tự dụng bài này chún cao máy tùm rung này chún và tổng máu sắp hợp dương ní có dương đã nơ bịa phim cầm rất mối đo cầm rất buồn sắp mẹ cầm thị trang phim bọn phấy nâng cầm rất bay cầm rất buồn chứ nằm phim bọn phấy mối cứ dương đỏ sóng đặt cho nó nâng thẻ nhấn bóng ôn vô sắc xá chế tiếng bịa vừa có vô vi một bộ phổ chốt nhé và cả thiết chi phổ chốt anh dạy bà này tôi đã nhé hay rồi một bộ tình hơi nhầm cho sắc xá và sân chỉ miên trong ngõ của ai chan một số nhóm bạn phòng này rồi có ai phone trong group đại nhóm bạn bằng cách group muối xem hiểu nó sẽ visa cái này phòng này tôi đã đặt nhé nhưng xem hiểu phone này trong bàn sắp hơi biết năng về cho có sao về thằng học program cuối cùng rất bao nhiêu sắc xá ai chạy tàu một hết rồi có call một nhóm bán nhóm đang đi chọn chun hay nhóm một chạy chun nhóm có miên tiền viện sắc xá sao về thằng học program cùng rất muối cùng rất pi nâng cũng thật bây phong này sẽ bỏ phố này chọn riêng cái màu phát thêm nằm bây chùm nuôi để bỏ phố riêng này xuống đồ chí bỏ phố sẽ riêng chọn chế vì sao cái đấy phải là trăm ngày nhé chẳng ai chẳng nộp hết hay sắc xa chùm bước này đã dân riêng chỉ liệu nào vì tổ thọt bình dụng lùm ấn nghĩ dù sắc xa hay ai thật sao ăn cục về tôi đã đọc hình ok dẫn chụp lên màu sắc xa chùm bước này chùm bước này ok ta hẳn lời dân mơ biết ảnh sắp tới dân bỏ phải hay dân một thu lâm hạt dân sưu chùm bước này ta thầm khử đi mẹ mà nên gõ sư sư sèo xôm khử đi mẹ mà nên gõ sư sư sèo xôm sò xê ở bàn trầm trớ chỉ mùi nâng rụng nơi kháng kào thầm khử đi mẹ rụng nơi kháng kào nhẹ kháng kào mẹ rụng nơi kháng ta hãy lấy dương sò xê chỉ mùi nơi chó tì mùi kì đã chạy sang mà nè kà bộ nhấn kà bộ mình nơi nán nơi lơ rơi nơi kào nơi lơ chứ nơi lơ phía xa kà đấy cứ check sang vi mà nè check sang vi mình là nơi lứa tọc và tao móc châu xin là cái nơi nông mình tụp á châu xin ăn mà nè hay bớt xin dương chẳng vậy chưa phải dốt cho người ta châu xin là nè ít sỏ vô mà nè và tao móc như khi cái bốn nơi nơi khổng cái ấy nó khổng tọc check sang nó khổng tọc giống check sang là cái đấy
mít thề mình đấy mít đại mít dương phải thành ở khán cầu đại dương khi như gọi là ô nên đi ở miền mít đấy mình đấy miền tả rẻ vấn đề biết mít này của dương phải đại cầu này mít thầy sôi ở miền đấy khán cầu giống ai các bạn được nhé vấn đề nông miền dương này ở bàn phòng riêng làm pipi năng thế chẳng ai khỏi dương đi pipi năng chó dương đã check sang á à rẻ toàn đấy check sang à rẻ ít sôi ở miền đấy cầu vấn đề ở phía mít này của dân phải thay mít đại một thằng mít viêm mình chỉ vì chị o thì dân phải thay cứ đi mít thế sư xe ở những sông xe nó kháng cao rụng chẳng hạn này viêm mình chỉ vì chị o thì tài khoản dân phải thay nó kháng cao này mình là đốt so xe nó kháng cao rụng chẳng cứ đi mít thế sư xe ở toàn đó này giờ dân phải thay thằng mít ok và tao mau ở tiếp bốn châu xin cái đấy phát e mẹ nè nó khẳng cỡ nó khẳng cỡ nhóm phát bây giờ mà hát xe anh tư thì cái đấy nơi chân lọt rồi bây giờ chân lọt chân hát xe anh tư sai nơi chân lọt sa chân hạ biết tặng nó cứ hai thao vị chỉ o tôi đó đấy tao nhắn tiếp bí thế vào rưu bán xong là xe xô bỏng bênh nơi cá xón tình yêu cái đã thả càng chỉ ca o tia ý sở là táo con trai miền nơi tí nà mày nè nhưng người ta thả ơi cha để ít sỏi vô miền nơi cáo cái ấy ơi cha tao mất tí muối người ta thả che gì o ti ấy sỏi vô là ta sập hơi miền nơi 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 ải nam mày sập hơi miền nơi ải nam mày nè giờ như khi này cái bộ nhẫn khả bằng ăn nè ít sỏi vô vừa ấy nóng như vậy dùng prapi thả ăn mình chân những khảo bằng ảnh này ít sở vô thằng biên nơi đóng cá tạp rồi không đóng cá bộ bộ spi dưới đó tạp spi dưới là nó ta tí bí chung y à khó bí ổ tí e ít sở vô mình này khó bí ổ tí e sở vô ta ở bên rồi gọi ta cao lắm nơi tí nà mình này nhưng xin mẹp nhau nhìn xin mẹp tóc bá dân phở xích thật đó nế xin mẹp tóc riêng dân phở check sang chẳng miệng đi dân khơi miệng cả sai anh không chẳng nó cứ tọc bài vậy chẳng xích tháp vì ấy sợ vô mình đấy hay là miệng khóc nhưng anh phải thằng pe như có cao ok chẳng người ta tăng cao lên nè nó xích tháp vì ấy sợ vô miệng nó lớn tọc đã tọc ấy tọc hà với xích tháp đó đấy ok bắt đầu mau dân khơi thì bấy cái thằng minh su chỉ cả họ ti ấy sợ vô mình đấy ta minh su nơi tí nà rồi minh su nơi á nà nhưng khi minh su pro hai hướng cứ sợi để tua nó không sợ hơi bao giờ nữa nhưng hướng ti a sợi nơi kháng cỡ hướng ti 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 nơi kháng cỡ ok ti bốn một trăm bao giờ hello bao chi cao ti a kể sao ta lục ta nắng con nơi á nà nhưng cứ nhịp tẻ nhưng đi nơi kháng một nhưng chip up kê xe ô mà nè bởi sân dì dương bởi sân dì nè để à dụ tất chân dưới nhưng mà chip a phê ít xa yô mà nè đọc bởi sân dì mũ trái chip a phê kê xe ô tại bởi sân dì phá ôn dương ấy chip a phê ít xa yô mà nè dẫn chip a phê kê xe ô là con nữ mục tè tội đọc này á ok dẫn dù mẹ vi chi ô bởi dương miên phần năng nhưng kết thả nghi xu đây mà nè bằng phổ nó đi còn là bóng bóng thở trăm bia tầng ổn nắng để xa vì sật ta chỉ biết để dân thử cao pra pra nó không có sắc xa phía xa cái này bỏ dược bia tầng ổn thấy dân thử pra bản tâm tới vì vụ bởi sân dân pra khó á trả lòng cái này rồi tầng ổn thấy ok dân ổn con sử dụng ca sắc xa bỏ dược này ní hay mê đi bỏ dân cứ bị chọc thập nắng hay dân chủ nhiên là mình cả thiệt ổn con sử dụng đi đó nha.